Ẹdo hia, wa bota. Ẹdo hia, wa bota, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bota, wa bọ vbene ẹghẹ khare, dọdẹ ẹvbo, dọdẹ ẹvbo, dọdẹ ẹvbo, wa hia ye. Ẹhẹn, wa bọ khian o, wa ne ọ ghi rre avbe etẹn mwẹ hia, ne ima gba winna mwa, Etinosa TV, ọ bota o. Susan Ọmọrose, ọ bota o, koyọ, mama e dẹghe wẹ dẹ, ọ bọ khian o. Eyogo P, Edọmọ o, koyọ, ọ bọ khian, ọ bọ khian, ọ bọ khian, koyọ, Osagieduwa, ọ bọ khian o, uwa rre, uwa rre ẹse, ọ bọ khian. Hey, Richard Osunde, koyọ o. Ọkpẹ ma ke nẹ mwẹ wẹ. Brother Osunde, koyọ, ọ bọ khian, ọ bọ khian. Eni wa ni rre owa, a khian ne tota vba, wa bọ khian o, wa wẹ ẹse, wa na vbe rre na do tọ ghẹ do. Ẹhẹn, ọ ma o, ọ khiẹkhiẹn gbe na. Okay. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa o, ne ya suẹn o. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ughodua ne ogie, wẹ ẹse o, Osa ne Erha mwa. Osa ne ọ gberra gha dee, na rhie ne ima, ne ima vbe khian yo khian rre, ma vbe kpaegbe, ma vbe lovbiẹ. Iwinna mwa hia fẹ ne ima yo, ẹki hia fẹ ne ima do, ugbo hia fẹ ne ima gbe. Wẹ ọrọre, wẹ ọrọre ne ima, u rhie ẹtin ne ima, u wẹ ẹse. Uwa kevbe odẹ, emwi na lo, emwi na dẹ, emwi na khiẹn, ọ wẹ hia khin, ma kpọnmwẹ Osa ne Erha mwa. Ma rre, ma do ghọghọ Ẹdo, ẹdẹnẹ, a nu fiangbe evba, evba gha ro. Vbene ima rre emwa, orhiọn ima, ọ ma ka obọ sẹ otọ, rhunmwuda emwi ne ọ khian uwu agbọn. Ma vbe họn wẹ emwa so a mu okuo rrie Ẹdo, a mu okuo rrie Ẹdo, Osanobua ne Oghodua, ẹgie sunu o, ẹgie okuo sunu vbe Ẹdo o, a wo ẹgie igbinna sunu vbe Ẹdo o, ẹgie ẹvbo do gbele Ẹdo a, la mẹ ima fan o, vbe emwa dan, ima fan o, vbe emwa hia fẹ, Oghodua ne ogie, gie ọfumwegbe gha rre agbọn, gie ọfumwegbe gha rre Nigeria, gie ọfumwegbe gha rre uhunmwu ọtagbọn hia. A gha kpọnmwẹ khian Osa ne Erha mwa, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Okuo ghẹ sunu vbe ẹvbo mwa o, isẹ. Wa wẹ ẹse, wa be wa ru. Ẹna, eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ ize ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. Ẹhẹn, eni Ẹdo nọ, okpẹ ne ima he ke suẹn, ma ma he wẹ sufomwẹ. Eni Ẹdo hia ma wẹ sufomwẹ. That's Z. O ma ye na. O, wa miẹn ba. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Ma ghẹ egbe hia ladian. Iye eha, iye enẹ. Wẹ i ghẹ ẹre ka obọ zian oyọ, uze ne uwẹ ya yi ọgba ẹvbo. Ẹhẹn. Uza ne ọ gberra ma gie uhunmwu gie Ẹdo hia o. Ẹhẹn, wẹ ne ima hia fẹ a gba ọghẹ, ogun otọ ẹvbo na, ima ke rre. Igue na na biẹlẹ ima kevbe ọghe ima kevbe iye ima. Wa ya mianmian o. Ẹhẹn, ma hia suẹn nian o. A suẹn nian o. Osabohiẹn. Osabohiẹn. Hey! Ughẹ o, iye na gbọn yi. Osabohiẹn. De ne wẹ ya yi ọgba ẹvbo, ye ne agbọn yi. Eni Ẹdo nọ. Osabohiẹn vbe a ya kha, vbe a ya kha. Emwi ne a ya kha ọre wẹ, Osanobua ne ọ rre ẹrinmwi, ne ọ rre ẹkede, rẹn ọbohiẹn ọghe agbọn. Rẹn ọrọre emwa ne ọ rhie ẹse, rẹn ọrọre emwa ne ọ rhie abe. Ma miẹn, Osa, ẹbueku, awa. Ẹmwata ne ọ rre uhunmwu ẹmwẹ, ẹ i rẹn ta. Osa, ẹbueku, Osanobua bohiẹn, ọmwa vbe rrọọ ne ọ muan ọmwa vbe rrọọ ne ọ muan. Ẹhẹn, oghẹ so, de ne uwẹ ya yi ọgba ẹvbo. Osa bohiẹn, ọ ebo ne ọmwa, ọ vbe bu gbe ọmwa ọvbehe. Ẹhẹn, Osanobua tie ọmwa ne ọ wẹ ẹse ke ọmwa ne ọ ma wẹ ẹse, ọnii ọ bohiẹn. Ẹhẹn. Ọ khian o, goyi owo, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi eva, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian o, goyi enẹ, de ne uwẹ ya yi ọgba ẹvbo, goyi isẹn, he! Ọ khian o, goyi, goyi, he, goyi, goyi, gọ. A zabọ o, a giẹgiẹ o. Ẹhẹn, ne ima ya yi ọgba ẹvbo ne ukpogiẹ nẹ, ẹ ma ya yi ọgba ne ukpogiẹ nẹ, kọe. O C A B U E O H I N. Osabue ohiẹn. Ọ miẹn. Osabue ohiẹn. Ọni ma ya ye ọgba. Ya ye wa deba mwẹ. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ ghẹ erriọ nọ yi. Ẹtiosa, ọ gbe o, ọ gbe. Osunde, ọ gbe. Osagieoduwa, ọ gbe. Constance Abusama, ọbokhian o, ko yọ. Oh, Susanna Ọmọose, wọ vbe Constance Abusama. Edu gha vbe rhie ladian na, u gha ba o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. All right. Okay. Yogo P, ugbẹe. Enọma Gift, ọbokhian o. Enọma Gift, ọbokhian. Enọma Gift, ọ vbe gbe, ugbẹe. Ah, iran hia wa gbe, iran deba mwẹ. Osabue ohiẹn, ẹmwata, ọnii, avbe erha ima ro ne iran ta, ne iran he na. Osa, ọ bue, ọ bue ohiẹn. Osa ọre ẹ bue eku, Osa ẹ bue eku, ẹ bu ohiẹn ne ọ ma gba. Ọkpobọ ni vbiẹ do. Ẹmwata, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn, ọ vbe dee o. Ọna, eva kan gbọn yi. He! Osa deba mwẹ. Ye. Osa deba mwẹ. Iye eva gbọn yi, de ne uwẹ ya ye ọgba vbọ. Iye eva gbọn yi, Osa deba mwẹ, emwi Ẹdo nọ, emwi Ẹdo nọ. Ọ ma gha ya ru emwi, ọ ma na ikhuẹrhẹ. Ọghẹ ne ọ ya ruẹ fo, ọ wẹ Osa deba mwẹ. Osa deba mwẹ ya ruẹ. Ẹ i fian ne egbe mwẹ. Ẹhẹn, ọ rhie ma Osa rẹn mu ẹtin yan, ne ọ zẹgẹ irẹn sẹtin ruẹ. Iyọ nọ. Osa deba mwẹ. Ọ khian o, goye wo, he, goye eva, he, goye eha, he, goye enẹ, he, goye isẹn, goyi, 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 gọ. Ẹdo nẹ, Ẹdo nọ, Osa deba mwẹ, ẹtin ne I ya ru emwi, Osa zẹ ghi ru ẹtin ruẹ. Ẹhẹn. Ghe ne ima zẹ vbọ, ne ukpogieva ma zẹ. Ukpogieva. Osa deba mwẹ. O S A D E B A E V N. Osa deba mwẹ. Ẹdo nẹ dẹ, Osa deba mwẹ. Ee, Osa deba mwẹ. Ọ deba mwẹ. Ọ deba mwẹ, mẹ. Ọ deba mwẹ. A i deba mwẹ. A i deba mẹ vbọ na. Ẹhẹn. Susan Ọmọrose, ọ ma deba mwẹ, ọ na wẹ, eni wẹ na ka ta sin, wẹ gbe evba, ẹhẹn. Okay, ugbẹe vbọ ni, ugbẹe vbọ ni. Ẹtiosa TV, ugbẹe. Osagieoduwa, ugbẹe. Osunde, ugbẹe. Yogo P, ugbẹe. Ọmọrose, ugbẹe. Iran hian wa ugbẹe. Osa deba mwẹ. Obọ nian. Ọ wa ma o, ọ vbe dee o. Osa, Osa, Osa. Ẹdo a wa he ni Osa, iran ghẹ gie. Iyọ nọ. Osa rhie mẹ. O, ọ na kpọgbe vbe Ẹdo. Osa rhie mẹ. Ye na gbọn yi, de wẹ ya ye ọgba vbọ. Osa rhie mẹ. Osa rhie mẹ vbe a ya khare. Ọ wẹ emwi ne imẹ na, ẹ i te mẹ ya mwẹ ọnrẹn. Osanobua tobọ ẹre rhie mẹ, ọ ya mẹ. Ẹhẹn. Ọ ọmọ nọ o, ọ igho nọ o, ọ otọ mwẹ nọ o, ọ okhuegbe nọ o, ọ egbe erha mwẹ nọ o, ọ evbare nọ o. Ii! Osanobua ọ zẹ ghi mwẹ ọnrẹn. Osa rhie mẹ. Osa rhie mẹ, kabọ dian aro yọ. Wẹ ya ye ọgba vbọ. Ọ khian o, goye wo, he, he, goye evba, ho, ho, goye eha, goye enẹ, he, goye isẹn, he, ọ khian o, goye isẹn, goye, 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 gọ. A ghe egbe o. Ne ima ya ye ọgba vbe ọre ne ukpogi eha. Ukpogi eha ma ya ye ọgba. Osa rhie mẹ ghẹ. O si a, ọ rhie i e, mi ẹni, Osa ọ rhie mẹ. Osa ọ rhie mẹ. Iye ima nọkhua ne ọ he nini, ọ ru ne ọ tae wẹẹ, ọmọ ne irẹn mwẹ na, ọmọ ne irẹn biẹ na, Osanobua ọ rhie ne irẹn. Ọ ru ne ọ ta. Osa ọ rhie mẹ. O si a, ọ rhie i e, mi ẹni. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Ọmọ Ose ugbẹe, Osunde ugbẹe, Ẹtiosa ugbẹe, Enamagis ugbẹe, Yogo P, ọ wẹ number one. Osa, number one, ma gba ye, ye. Oh, number one, ma gba. A vbe rre evbare. Iran Igbo, Enamagis ugbẹe, Yogo P, ọ ma gba, Ọmọ Ose, ọ khian ọghẹ, Ẹtiọva, ọ khian ọghẹ. Patrick, Patrick, I ma rẹn o, Patrick, Patrick, ọ wẹ one and three. Eva ọkpa iran zẹ vbọ. One, number one, ma gba. Number three, Osa rhie mẹ, ẹhẹn. Osa rhie mẹ. Ọ vbe gba kherhe, ọ ma wa gba fo, Osa rhie mẹ, Osa ọ rhie mẹ. A ya ni iyẹn, a ya tama agbọn wẹ Osa ọ rhie mẹ. Osa rhie mẹ, ọ vbe gba vbe avbe obọ nọkpa ghẹ wẹ, Osa rhie mẹ, nọkpa ni ke gualọ Osa rhie mẹ. Ẹhẹn, vbe hia vbọ. Osagieduwa, four. Osagieduwa. Ẹ o, sorry, number four ma gba, Osa rhie mẹ, Osa rhie mẹ. Ọ number four. Ẹ tian Osa rhie mẹ. Ẹhẹn. Ọtẹn ima ghẹ, Yogo P. Iro nu ghẹ o. Ughe eva na iran ọkpa. Ọna ri, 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 ma dẹghẹ ri, aro kẹkan, ọkpa, ri. Vbene a na tie, vbene a na miẹn iri, iri, iri ne a ya gbalẹ emwi, iri, ọna ri. Ọmọ Ose, eni wẹn, ọmọ Ose, o, aro, ọkpa. Ughọ na, aro H, aro H, ọni ri, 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 ri. Ẹhẹn, irho, irho. Ẹhẹn, erha, erha, ma miẹn, irho, erha. Ẹhẹn, erhan, erhan, you see? Erhan, iri, iri, erhan, rhan, ma miẹn. Ẹhẹn. So, vbene u ta ma wẹ, Osa rhie, Osa, Osa rhie mẹ number one. Osa rhie mẹ, emwa ni bun wa gbẹn vberriọ, ọ ma gba yeye. Osa rhie, rhie mẹ. Ẹ nọ o. Ẹhẹn. Ọkobọ ne iran ni gbe o. O, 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 wa. Avbe wa o. Avbe do. Osa Uyi. Osa Uyi. Iye ne agbọn yi, kabọ zian oyọ, de nọ yi gba vbọ. Osa Uyi. Wa ya kha Osa Uyi. Ma miẹn ẹmwẹ agbọn na. Emwi rrọọ na lẹgbinna. Emwa eso i lẹgbinna igho, emwa eso i lẹgbinna ẹfe, emwa eso i lẹgbinna ọkakhuo, emwa eso i lẹgbinna ẹtin. Ẹhẹn. So, iran gha mwẹ ọnii, iran vbe a mwẹ yi vbe odaro agbọn, a wẹ ọ hia ẹre okpia nọ, a ni obọ nẹ. So, emwa eso na vbe ghe wẹ a khian he ni, Osanobua ọ mu uyi ne ọmwa, Osanobua yan uyi, ẹhẹn, uyi ne ọ rhie ima egbe, Jesu ọre uyi ne ọ rhie ima egbe. Osanobua uyi ne ọ rre ima egbe, ẹmwata nọ o. A ya kha o. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, goye enẹ, goye o, gone. Ọna ẹ ọmwa. Osa uyi ne okpogi ha ma, ma ye obọ ba. Okpogi ha. O si a, ọ rri e, uyi i, Osa ọre uyi. Amiẹn, amiẹn, avbe baba rria ehe ni, oya ma, Osa ọre, Osa ọre uyi. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe ku. A i gbe, number 3. Ọmọ ose ugbẹe, ugbẹe, osude ugbẹe, Ẹtiosa ugbẹe, Patrick Party, ọ wẹ number 4. Number 4, Osa ọre uyi. Osa ọre uyi. Ọ ye vbene ọ vbe gba kherhe ma gba fo. Osa ọre uyi. Amiẹn, yọn ọre uyi. Yọn ọre uyi. Ọ ye vbene a khin ẹmwata. Osa ọre uyi a khin ẹ. Osa ọre uyi. Osa ọre uyi. Erriọ baba nọkhua ya kha o. A ta ẹmwẹ ni ba yin. Number 4. Okay, Yogo P. Erriọ vbe nọ Maggie. Number 4 ma gba fo. Osagiẹduwa, ugbẹe. Johanna David, ọbokhian o. Johanna David. Ọbokhian, ọ wẹ number 4. Number 4, Osa ọre uyi. Vbe Ẹdo nẹ do, ọ wẹ Osa ọre uyi. Erriọ nọ o, erriọ na tuorre. Osa ọre uyi. Number 4 vbe hia o, ọ ma wa gba fo. Obọ ni vbiẹ do. To, to, ẹya ma. Ọbokhian o, Johanna David. Johanna, eni ni wa rhiẹnrhiẹn, ọ ye vbene ọ ke Bible rre. Ọ vbe do. Osayuki, ehe, eni Ẹdo wa, ọ wa kpọ vbe Ẹdo. Osayuki, iye, isẹn wa gbọn yi. Ee, isẹn wa gbọn yi. Ẹdo ẹ wa tie ọmwa Osayuki, wa ya kha. De emwi ne baba ho ne ọ ta na wẹ Osayuki. Osayuki wa ya kha ẹre. A miẹn oki kevbe owẹn, iran ro iso, a? Ẹhẹn. Ogbo ọmwa na gbọn sọ, ẹ o. Ẹhẹn, ekene Osanobua mu ẹn rrọọ yi, ọ ma rẹn emwi ne ọ ya mu ẹn rrọọ vbe odọ. Hii, oko! Ọ ma rẹn emwi ne ọ ya mu ẹn rrọọ vbe odọ. Osanobua ye ẹghẹ na bu agbọn. Osanobua gele ye uki, ọ na vbe ye owẹn, hii, ọ na vbe ye ahianmwẹ, hii, ọ na vbe ye iso, hii. Oko, Osayuki. Isẹn na gbẹn yi dade ne uwẹ ya ba vbọ. De ne uwẹ ya ba vbọ. De emwi ne baba kevbe iye ho ne iran ta nian na, iran he ni na. Ọ khian goye owo, ehe goye eva, ehe goye eha, ehe goye enẹ, ehe goye isẹn, he he gone. Oko. Emwi ne baba ho ne ọ ta. Ẹ, ne ukpogiẹ nẹ, ne ukpogiẹ nẹ, ẹ. Osa ọ ye uki. O si a, ọ yi i, e u ki i. Osa ọ ye uki. He! Osa ọ ye uki. Sorry. Osa ọ ye uki. Osa ye uki, ẹrriọ nọ, a kiri ta vberriọ. Emwi ne baba ho ne ọ ta, ọ wẹ Osa ọ ye uki. Ẹmwata, ne ukpogiẹ isẹn wa nọ, ne ukpogiẹ nẹ, ne ukpogiẹ nẹ nọ. A i deba mwẹ. Etiosa TV, number 5. Okay, number 5, okay, o. Osa ọ ye uki, ọ ye, ọ ye, ọ ma ye, Osanobua ye emwi, a yi, a yi ne ọ ye orhiọn, a yi Osanobua khin, ọ ye emwi, ẹ i te ọ ye, ẹ o, ọ ye emwi, udẹghẹ, ẹhẹn, Etiosa TV. Ọ ma ye uki, ẹ o, ọ yi, yi ẹre, ẹhẹn, Osa ye emwi, ne a yi ne ọ ye orhiọn. Ẹhẹn. Yogo P, ọ wẹ number one, Osa Yuki. Ẹhẹn, vbene ima gbọn vbe school. Vbene ima gbọn vbe school ni. Ọni ma rhie ma, emwi ne baba ho nọ ta nọ na ye ẹre nene. Osa Yuki, ọ Yuki, ọ Yuki. Ẹhẹn. Patrice Party, number five, ka vbe ta nẹ ba, Osa yi, ọ yi emwi, Osa na yi, Osa na yi, ne ọ yi orhiọn. Ọ na vbe yi orhiọn. Ẹhẹn, ọ yi emwi. Okay. Mose, the same thing, egbe ọre vbe nọ. Osagiẹduwa, the same thing, egbe ọre vbe nọ. Maggi, number four. Ugbẹe, Osa, ọ ye, ọ ye, ọ ye, ọ ye Uki. Osunde, ugbẹe, Osanobua, ọ ye emwi. Ẹhẹn, iran eva ugbẹe, avbe iran ni kẹ vbe hia vbọ. Akpobọ ne iran o, Osa na yi, a yi ne ọ yi orhiọn. Ai, orhiọn egbe ko, iyo Osanobua, ọ na ghẹ do. Ẹdo nọ o, orhiọn egbe. Ọ vbe do o. Osayandẹ, he, he! Osayandẹ, iye isẹn wa gbọn yi. Ee, ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na o, he. Ya dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn na, iye isẹn ka obọ zian aro yọ o. Edin na, ọ wa kpọ. Osayandẹ, emwa so tie Osayandẹ. Osayandẹ. Vbe a ya khare? Wẹ ẹdẹ a gbe, ẹdẹ a mu, ẹdẹ vbe werriegbe gbe, han? Ẹhẹn, Osanobua ye, irẹn vbene ọ na ye hẹ. Ọhọn nian, irẹn yan rẹn, irẹn rhie ẹdẹ ne ọmwa, ọhọn nian, irẹn yan rẹn, ọmwa na gbọn yan rẹn, ẹ i ma ne emwa na gbọn yan ẹdẹ, ẹ o, Osanobua yan rẹn, ẹ i bu ọmwa ne ko yan ẹdẹ, Osanobua yan rẹn. Ne ọ rhie ẹdẹ ni ne ọmwa. Ọ ka bọ ghẹ o, Osayandẹ, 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 Osayandẹ. Osayandẹ, Osayandẹ. Ọ khian ogo ye owo, ọ khian ogo ye eva, ọ khian ogo ye eha, ọ khian ogo ye enẹ. Ọ khian ogoi goi gọ. Woo! Ko mwẹ. Ne ukpogi isẹn ma ye obọ yi. Ukpogi isẹn. Usọ yan ẹdẹ. O S A Ọ Y A Ẹ N Ẹ D Ẹ. Osa ọ yan ẹdẹ. Osa yan, a yan emwi, a yan emwi, ọ yan ẹn. Ọ yan otọ na, wẹ ọ yan imọto na, wẹ ọ yan evbare ni, wẹ ọ yan igho na. O S A Ọ Y A Ẹ N Ẹ D Ẹ, ọ yan ẹdẹ. Osa ọ yan ẹn. Ẹ wa re Osa yan ẹdẹ, ẹ o, Osa, ẹ te Osanobua yan ẹdẹ. Ọ yan ẹn. Ọ yan ẹn. Ma dẹghẹ, wẹ ọ yan ọmọ na, wẹ ọ yan otọ na, wẹ ọ yan igho na, wẹ ọ yan ikẹkẹ na. Ẹhẹn, emwi na ya yan emwi. A i deba mwẹ number five nọ. A i deba mwẹ. Honest Life, ọ bọ khian o. Honest Life, wẹ so na rre. Unu kpogieva. Osa ọ yan ẹdẹ, ọ yan ẹdẹ. Osa, ẹ i ta wẹ ọ yan, yan, ẹ o, ọ yan ẹn, ọ yan ẹn, ọghẹ nọ, ọ yan ẹn. I mean, ẹ i ta ọ yan ẹdẹ, ẹ o. Ohọn, Honest Life. Okay. Etiosa TV, ugbẹe. Ọ ma ose, ọ number four. I mean, Osa ọ yan ẹdẹ. Ẹhẹn, Osa ọ yan ẹdẹ. Ẹ i ta ọ yan, ọ yan, ọ yan ẹn, ọghẹ nọ. Ọguẹ ne ọ yan ẹn, dẹghẹ. Yogo P, number 2. Osa yan dẹ, ma tọ ni nẹ ban. Ẹhẹn. Party, number 4. Ma vbe tọ ni nẹ ban. Usunde, ugbẹe. Sageduwa, ugbẹe. Enọma, ugbẹe. Wa wẹ sẹ. Eni Ẹdo, eni Ẹdo. A kakabọ la uwẹ ẹre. Ọ ke do make sense. A ke do rẹn emwi na ya kha, emwi na ya kha ni, uwẹ ẹre ọ ye. Ẹdo ne Ẹdo, uwẹ ẹre ọ ye. Ẹhẹn, ne a miẹn eke na, ọ ya gbẹn, a ma na ta na. Avbe ebo ghunghan ghunghan, iran wa gbẹn iran, ọ ye zighi, zighi, zighi. A wẹ na ta, ẹ vbe na gbẹn zighi, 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 ẹ iran ta. Iran wa ta ye fia. Vberriọ, a wẹ na tọ ẹre. Wa dẹghẹ. Okay, arhiẹn eva, arhiẹn eha, ọ vbe gbe, arhiẹn ẹnẹ, wa kpobọ nian. Oh, Ishẹgua, yeah. Oh, Ọkpaikẹ, Ọkpaikẹ, oh, Ọkpaikẹ, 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 oh. Okay. Iye isangbọn yi, ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na o. Osa rhie uyi mẹ. Osa rhie uyi mẹ. Ovbi ọtẹn ọkpa a tie vberriọ. Osa rhie uyi mẹ gelegele, ma yọ ni kha. Emwa agbọn na lọghọ, a na gha gbugbo agbogo, a na gha du eki, a na gha rhie okhuo, a na gha mwẹ ọdọ a biẹ. Ẹhẹn. Emwi keghi na ghi miẹn vbọ, ọ ọmọ nọ o, ọ igho nọ o, ọ ukhuegbe nọ o, ọ utọmwẹ nọ o, ọ egberanmwẹ nọ o. Osanobua ọ zẹghe obọ gba ẹre. Obọ ma ghẹ gba ẹre, ọnii Osa rhie uyi mẹ nọ wa. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Ẹ fian bi ma ẹ o. Osa ọ rhie uyi ne ọmwa. Ẹvbo i do dẹghẹ, iran do a rhie uyi ne ọmwa, iran do a mu rhie ọghọ ne ọmwa. Ọnii Osa rhie uyi mẹ. Kakabọ zian aro yọ o. Kakabọ zian aro yọ o. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, goye enẹ, goye isẹn, goye, goye, gọ. Oh. De nọ kẹ vbe a ye ban, erriọ na vbe ye. Ghẹ ne ukpogi isẹn nọ. Osa rhie uyi mẹ, ghẹ. O C A, R I E, U G I, M N, Osa, ọ rhie, ọ rhie uyi mẹ. Osa, ọ rhie uyi mẹ. Dẹghẹ. Oh. Patrice, Patty. Hey, ọ wẹ, Baba, I'm done. Uwẹ ikpa. Eya ye ohu ọmuẹn, ohu ọmuẹn. Ẹ wa ghe tu rre iwinna. Ẹhẹn, ohia o. Patty, uwẹ a dẹdẹ vbe ho mwa, ko yọ. Ẹhẹn. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Etiosa TV ugbẹe. Ọmọ Ose ugbẹe. Yogopi ugbẹe. Osunde ugbẹe. Enọma ugbẹe. Sagioduwa ugbẹe. Iran hia wa gbe. Wa kpobọ ne iran hia o. Again. Ishẹgua e. Ha. Eya wa gba. Erriọ ima ta sẹ na o. Eo, wa bu okhian, wa i fi obọ, wa i rhie ikpian obọ ne ogie yọ o. Wa ya kha ẹmwẹ na, ẹmwẹ na, na ọ gbae. Ẹhẹn. Wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ o. Wa ya kha ẹmwẹ na, na ọ gbae. Ọ rhiẹnrhiẹn uwa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ. Ọdọ ukpogieva, wa rhie ẹre gie ọtiẹn uwa. Emwa ya fẹ ne ọ ghi rre telephone uwa, wa gba guan. Wa rhie ẹre gie ne iran dẹghẹ ighẹ ọ ghẹ do ọmwa ọyẹn, ighẹ ọ mose. Erriọ nọ. I ma ru ẹre na, erriọ ẹre ta sẹ, tusa lobọ uza nọ dee, a vbe ya ta khian. O, eni na ye, o suẹn ma he fo. Wa ya be idaehọ, avbe etẹn mwẹ hia. Iran ya wewe sẹ edian o. Iran ya wewe sẹ ẹvbo ebo vbe edian wẹẹ, ọ ye vbene emwa eso ho ne iran mu igbinna gha die Ẹdo. Emwa eso ho ne iran mu igbinna gha die Ẹdo, rhunmwuda emwi ne ọ sunu zẹ ne ọ gberra. Ọ la o, ọ rhie uwalẹ o. Ẹhẹn, Osanobua na gie igbinna rrie Ẹdo, isẹ. Osanobua na gie agbẹlẹ ẹvbo vbe Ẹdo, isẹ. Osanobua na gie agbẹlẹ ẹvbo anywhere in Nigeria o, isẹ. Osanobua na rhie ọfumwegbe ne ima o, isẹ. Osanobua ne ọ biẹ oko rẹn ẹvbo ima rre o, isẹ. Osanobua ne ọ gie ẹvbo ima vbe sẹ ima, ẹko ima vbe sẹ otọ vbe ẹvbo ima o, isẹ. Osanobua ne ọ la avbe eni wan hia fẹ ne ọ yan mwa ye obọ kan iran orhiọn. Avbe ọba, avbe enigie, avbe governor, avbe president, avbe commissioner, iran hia fẹ, Osanobua ye obọ kan iran orhiọn, ne iran sẹtin bu ohiẹn ye ẹmwẹ na. Wẹ Osanobua ne ọ bu ohiẹn, la bu ohiẹn na ne ima, a wo rra ne erha mwa. Ne iran rherhe guan yọ, ne iran gia suẹn igbinna nẹ o, ẹmwẹ na, ẹvbo na, emwi na ghẹ do zagha oghi ima mwa o. Ẹ o, Osanobua ghẹ kue ne ọ zagha ima ẹvbo, ma mu yan obọ o. Ra tohan ma o, rhie iyobọ ne ima, vbe eni Jesu Kristi. Ẹhẹn. Ọba ghẹ ẹwae ne ọ rre Ẹdo, wa i te kpẹvbe ẹkete, ẹre gha ma, wa i gha ma, ọ yọkpọ ẹmwẹ udu. Ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọ ya wẹ isẹ o, isẹ, ọba tọ kpẹre, isẹ. Eni ma vbe miẹn ọsẹ ọghẹ nẹ o, eni wa rẹn rre owa, wa i gbe gha rre evbare na, uyi wa miẹn. Etẹn ọmwa ne ima gba ro, Etiosa, Yogo P, Sagioduwa, Patrice, Patty, Oyereba, Sagioduwa, Enomangi, Charles Osunde, Ọbokhian o, na werriegbe a dee o, Mose, ẹhẹn, ya yi sẹ ne uwa hia nẹ, ma sẹ nẹ, Honest Life, ẹhẹn, ko yọ, u degbe a dee o, laghe hi ima yọ o, ọ ghẹ do ya khin o, Osanobua de bu uwa hia vbe o, Osanobua fian bu uwa hia fẹ o, isẹ, wa hia ru ẹse ẹvbo na o, wa hia ru ẹse o, baba ba, a wẹ iye do, baba do, wa hia ru ẹse, wa hia ru ẹse, wa hia ru ẹse o, ewa nọ, wa hia ru ẹse. Wẹ baba do, ọ vbe iran ya do, bye bye.